sini kurang ni mang piliu norok hai no hai nugui man pikena singo jarawo jompui jala hati layui kat passing sigangai tongo sieno sejabui tinino bike rally Facebook o live faimani yagulo जों haino hai tabogi YouTube o live faipirka chini khorang srai norok manliana tai जों jesuk mansak chai toknai norok no nogo achuk tong tuino eba norok dalbidal samongo office o thangjak eba dalbidal samongo grongjak phatar hasteo tongnai rok jotono जों tinini tirpura hasteo tirpura mothani lua jingbai o bike rally no norokni buskango tubui phainani bagui जों khumulung dokmali hatini simi chengjak o bike rally ni ulkugo tabuk jompui jala hati layui haino hai bidi bazar phaching sekangai tongo o bike rally norok nugui mankhana chini sekango eba chini ulkugo bike truk sekangai tongo buskangni lama phaching bodol borokni mothani bana tileijak bike sakao khajak eba je malkung bai phainai rok malkung sakao bana khaljak tabuk hapaika Udaipur subdivision bisingo tei chini khongai tongnai to tei bukhuk song nonorong thani nakar sano mangpilia suk srai eba chini khoranga suk srai norokni buskango जों tubui mayani bagui phiaba जों tubui mankhok kwbangma kebungmungni bisingo phano tinini o bike rally dalbidal non political mothani faktui lua jijak